Moj motiv je bio, ja generalno ovako crtam i slikam i Pariz i Francuska sama je izuzetno poznata po slikarstvu, tako da sam ja voleo da odem i da posjetim muzeje. A i generalno ovako sa nastavnicom radim radove i šaljemo svakodnevno na konkurse. Ja sam htjela da pošaljem poruku prije svega prijateljstva i međusobnog poštovanja i samim tim što se na mom radu nalazi jedan lik friža koji predstavlja oni koji učestvuju u Paralimpijskim igrama. Htjela sam da pokažem koliko je to zapravo dobroćudno od strane ljudi koji to organizuju. Pa sportove koje pratim su kao i svako, naravno, fudbal ili ti košarka ili šah u svakodnevnom životu. Kada sam saznala da sam ušao u finale, bio sam uzbuđen, srećan i nisam znao šta me snašlo. Pa kada sam saznala da ušao u finale, bilo mi je pre svega veoma drago, jer poznajem ga od malena i veoma mi je drago što su svi njegovi talenti koje iskazivaju još od malena došli do nekog velikog izražaja.